pute. Hello, hello. Anom ji na lom lom e na. Pakai vahchoi hi mi kimkhat hi thu in jong, thu in asun a jouvin. Kei toh na bau le, kei hi la in eisuh jun ji chu me. La nom tah kisa lhagao mitlhi hi na, alon lam kihe ji lou chu me. Hia chu, athucheng toh hoitah hin ngai ji phat teng le hin, vangam lhangai lou ho dede in sah phat teng, leiset mihing hina hi kisumil ji chu. Hichan geiya tua bon leiset na bon, Pathen in lhangai la ho, vangam lhangai la ho isah le, hibanga anop jia, van khopi anop ding dan ho ga kigel ji chu. Hichu chu igel phat teng lhagao mitlhi lon lam kihe ji lou hi na. Anom ji behseh nin. Khatvei bon hi, eima lunggel tah hile, worship mong mong in na. Khatvei mong, ilung na chimset nin, Pathen vahchoi la hi kisa nilhum kei le tiu hi ilung a um ji chu me. Pathen vahchoi la isah le ilhagao hinkho kipah pen nop pen. Thu isei le kisei khel nom jin tin, isei khel jong um ji. Mi lungnatna jong kisei doh ji hin na. Hia chu Pathen in tuni chan geiya, ni 614 chan geiya Pathen in hichana lhagao meitih konga chu kile Pathen thupeh nina tuni chan geiya nikhat cha boi lou hela. Hichan gei ihin pui pau Pathen hi jeh masapen pen i pau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tunia ikimanchahna diu, taona tunia eilamkai diu hi Pastor Pauneo hung hi intin, lasa ding hi Nu Boinu chu kile Haoneo chu ahung hintin, abana Nu Vava, abana hi Nungah Varte akiti in. A spelling hi kasei, ai khat khel ham la kahepon, Varte a chu kahin sei hi intin. Hichu chu tunia ina kimanchahna diu hinte, amasapen pen a. Tuni kho chan geiya ni 614 chan geiya Pathen in boina umlou hela, gal le tol lai hi vanga. Kakipah ji dan. Gal le tol helou khop mana lunggim lou hela. Pakai vahchoi hi, vannoi leiset pumpi kikho le, gal le tol kanei uvin, agamsung uva gal le tol min, hichan lhagao halna le, Pakai vahchoina nikhon amang uve ti kija khalou hel kapen a patna. Ja jong kija khalou hena. Tuchung gal hi, atahsan lou ho le, ahethem lou hon, ijat in sei jongle, tuna nang le kei iti kipah um hitam o. Gal um hile ta Pakai vahchoi lou hel diu hena. Tuna gal um hi hon Pakai muna inei uva, Pakai in acha hina kihetdohna einei uva. Gal hilou beh ahi bou chu. Na, tahsa gal chu um jongle, lhagao va gal eisat mu thei louva, Michael vantil in gal eisatpi u ahin. Hia chu tuna achate, tahsan chate gal hephalou khop ma, Pathen ivahchoi igel lai le, Pathen koma hi, eiho dinga sei ding umpoi kati chu la. Hia chu Pakai in, kathupeh nanit uva le, nakilungto uva kingailutna, kathupeh nanit popo uva le, nathum sang uva lenjo kapeh ding ahi ti chu la. Ibola Pakai, tunia Pakai o ja louva. Tahsan theilou houin a tao ho khu taona hi chim um mong mong e. Na, kachim mong mong chu la. Hilai eithupeh u lai kijai phat na hina. Eiho dia kipa thu bou kisei ta chu la. Pakai in hung vil nau kipa thu kisei langa khu tao le. Separate administration na. Pakai gal neisuhthip pi tauvin. Kagam kago neipeh uvin, itao jeng u chu la. Kei vang tahbeh katao thei ji lou chu la. Mun danga taona um phat teng katao thei ji lou chu. Keima jah kham le Pakai namin kathangvah, hethem lou hetsahna pen bou ta katao hitai a na. Hichu laiya min Pakai boncha kei eiseipeh soh kei u ta chu la. Ipi chu kithum thum dam a Pakai hon kanuija jin ta kati chu. Pathen jong hin, itaona hin ve to chet le na. Alu su achim di dan hi na. Ataona ding mu jong, itaona diu jong point jong eipeh u ta chu la. Kipa thu isei ding u itaonau Pathen hicha a ding ati pa bou itao diu tai a. Eiho gam le go thum ngai lou na. Pathen in nangho thum sanga lenjo kapeh ding ahi ti chu la. Keiman kahe nai ati khu ijakai chamkim soh ta chu me. Hia chu tunia hi eihon, hilai muna hung hon, ahivanga nampiu kakou ahin, ahivang lhendoh lhomcha hi ding ti chu la. Kuki nampi umpi eikou va tuna lhendoh lhomcha, online a tamtah, itam thou ta chu, ahivang population a percentage a chu sei dinga le, atahsan hi kilhom thu bou hin na. Hijongle lhendoh lhomcha hi, nangho atahsan jal a nanam u katun ding ahi ti chu. Hiche asei a pat a chu kei nampi lungheina ding le nampi pumpin atahsan thei dinga kalainat talou chu la. Ajeh chu nanam pumpi uvin atahsan tah kah uva vang phatthei kaboh lou ding tin tingcha khe le na. I tao i ka ka jeng diu chu la. Tua hin na atahsan na ho jal a na nam u ka tun ding ti le. Tuna themcha khat le atahsan jal a Pathen in i nam u atun thotho ding ahi chu. Ka lungneo talou. Hia chu. Ka houbung uva jan hi ka loite khat toh ka ki text uvin. Houbung sunga khu jan hi kikhopna hi adop lut le boi dan chu. Ama inbox a kikhen to na. Chu ken seipi hi in mi vangse hi ve kan. Ahelou khat cha cha um talou he. Vannoi le hepoi kiti le kijou talou mai thei chu na. YouTube ma kipe a Kuki Zo chate che pao tho jouse hi. Gamtina ahelou um talou pi chu. Keiho lang a lhung po tina um talou pi chu. Lhung soh kei tai a na. Ajalou um talou, jana sasa, hena sasa, kihemo sa hita, sei jong seipi ta hin apamai e kati. Pamai hita chu. Mi toh che kina phat talou pi chu me na. Abul tila chu na, kei jong hi ngol hansan khu kana hi chu me. Ka houbung sung uva jong na taona jong eipe talou u chu. Ahivanga chu kei kho kasa deh lou na. Phat ong kamu pou pou le chu thu hi kasei kit. Nga deh lou na. Hia chu tulanga hi kagel gel le ngol hansan kahe kati chu. Ajeh chu na ka houbung a ka pastor ho, deacon board ho kigol ngeng u jin ti ka khut ka vai lai tai kasei la mo dinga chu. Thel li le eikap li jeng diu ya. Ahivanga chu ken Pathen hansan na eipe he kati chu. Hiche lai chu hansan na eipe cha chu le hetthem lou jeh uva chu kihil hi chu. Mi hon ja masanga chu, aja masa sese chu, ahelou chu, ihil diu mong hi ana. Tua vang hiche phat chu kipel ta chu. Pulpit a hiti vin khati vin ahelou um talou ya chu isei le min, mi ngol nu eiti ta chu me na. Aya chu hena sasa jalou kisa i phat uva chu tulanga vang hi pamai kasa ta, it kasa ta chu la ka it cha ta chu me. Aya chu hilai a chun, koi pastor, koi reverend, koi GS hung jong le kati chu ka khut ka tuna. Koi hung jong le chilai thu hi phatna sei le vang, phante demna thu an sei le vang, ka din ding ahi kati chu. Ka kimaitopi ding ahi. Ajeh chu ken ka photchenna, ka mit tah, ka tahsa tah lut kahi jeh in, koima cha ka kicha poi. Pathen bou ka kichat ding ahin, mihem mai ka vet lou ding kati ana. Ka houbung sung uva khu, ka houbung secretary pa koma ka kicha chu. Guest speaker kha hung ding a le kei kigongsa kati jeng. Kigongsa masang pen a ho ka tou va. An sei am ti ho ka ngai e, adang ngai talou. Hiche lang thu hi an sei am ti bou ka ngai a. An sei bou ding ding a ho ka kigot ji chu. Chu, lai a hi amin vang sei da tang ka ting, lai a kona na potdoh na. Relief, ka houbung sung uva relief camp building in hung in. Hia chun houbung secretary pa khun, ni koma khu, ni hat le chilai muna khop jong ka kikhop nom in, vahchoi dang ka sah nom e, ati khu. WhatsApp ma hi, tun ha ahi, ama chu hung ding ahi, hung kikhom ding ti thu. Ka mu a hi kei hung, houbung secretary pa hi ka phone ta chu. Hiche hung ding pa hin jang pen a asei tabanga, ahung a la asa Pathen thu phate asei ding le phan tin. Hiche lai GMFDI thu an sei popo le ka din ding ahi. Seipeh o. Seipeh in lang. Jum ding ahi kati chu. Ka dip lou ding ahi. Ahi chu lai ka ja thuchen thutah Pakai o ahi jeh in keima. Ja jong ka jachatpi lou ding. Na. Hiche ka dinpi ding ahi jeh in hiche thu an sei ding a le seipeh in lang hiche thu na sei ding a le. Na kijumso ding seida pat, seida tan tipeh in kati chu. Ka tipeh le nem chi lom lom mo cha seida pat. Sei thei poi kati chu. Na, hilai thu dem a hi mi vah mong mong jong mi um ahi a chu. A chu ka houbung sunga hi kei hi, ta hi na santri ho dan a. Kei chu isa le, kei masanga ho pulpit ma ka din di dan chu kei hi. A chu, kei hi ka chang pan ji chu, Pathen jal a hi, i kichat nu ham la ka he hin. Ko ahung jouse na, ka GS pau tah tah, ka Reverend Pastor ho tah tah, Pathen jal a hi, KBC Pastor ho in na. Asung lang a dem le dem lou vang ka he pon. Ka houbung sung veng nom hi, kei tu le tua dia KBC pumpi a dinga veng nom khu a len pen kai tau chu. A len pen jong kata tu le tua kingapna ka hiu ta chu. Ka hung jouse khu an sei dem ta hi. Ka kigin ji le na, Pathen jal a hi, Pathen o kei jumso lou na. A sei pang kijumso kha lou chu. Hiche ipi jeh ham te le na. Tahsa mi na chu atahbeh a amahon khun asei jiu jong mai thei chu, se bang lang thu in ha sei hi vin tiu te. Ajeh chu ka houbung miu hi na, ka kisim lou, ka kihetto lou, ka tam dan u chilai tahsan hi. Veng nom a chilai tahsan hi, atam a ka tam u hin tin na, chia mo hong kho, hung hong khun chilai tahsan hi atam uvin, ata ahuphul jong, ahuphul jong mai te. Kei jong i kichat uva hi ka gel tho chu. Kei chu ya le mi, ana bat dat nei lou ding na. Ka din jeng de ya khu ki jong i kichat u hin tin. Ya chu, kei vang chu ata bia ka sei, ka min in a ka kisun hi lou pi chu, o Pakai in kihansan na ipi chu ni. Chu, Reverend pu na, MTh hen lang doctorate hen ipi hi jong le, hiche lai thu hi ahet lou u chu me. Amaho sanga kin ka het jo. Ai, tia chu ka kisun hi chu me. Aya chu, tuna i bon chu ka hiche tia chu i pan ngam u nam. Tuna taona ni 600 le ni 14 lhing ta nung vang ai. Mi chu na kidin te ngam nam ka ti chu. Na, Pathen thu ai thi chan gel na din ngam ngai ta chu la. Hita chu i pan lou van iti gal i jo diu. Tuna ha pan ai pan diu he na. Hichu tua vang mi toh kinah ta lou diu he. Kinah phat val ta chu. Ta hi i hon. Atahsan hon lungdet tah Pakai oi ja. Pakai thupeh i nit popo le i ho ja la hi namu kitung dei ta ja chu. Lunglen tah i pan diu hinte. Chu conduct ka hi in, thu khan sei sao kha tan, ni nga dam vin lang. Ajeh chu, ka pu nan nei um jin tin na na. Eiho hi, khatvei jong hi, thu, chu ho taman taona lamkai ni ei sep leu ka ti ji chu. Ei sep ma le i lung na chim ta pung khat makhai kipei le ka ti ji. Ayo le Pathen ei se na chu ma hin, ka kipah in, a kipat ti lai ta tu dinmun i ve na ta mi tam mo mo tan. I lhina lunga ana kap, ana kikap kap ji lai ho chu. Mi 20 to, mi 30 to, ana kikhop ji lai ho chun. Pathen jal in kei jong lhasam tah hat lou tah kai vang. Kum khat val seh ka chang a na. Conduct kai pu chu ka kigel le kei jong hat ka kisah chu me. Pa jong ka kipachat ji na. Ka kipachat to mo le Pathen ka suh lunghang thei dei a khu. Pathen koma kipa thu ka sei ji chu la. Pakai ipi ka ya mi hi jal la hi, hi ji kei hi pen ta hi, thingtum tabang, songtum tabang, imacha helou pi. Nampi a dinga taona, ni lamkai sa ham mo ka ta, Pakai koma ka tao le, ka lhi lung chut chut ji chu la. Eiho chu Pathen in eina gonna khat hi in tin na. Eiho chu kei jong tu chan in, loi le pai ei to, tu hin kikhel tu thei na ki um tan, nampi len tah in jong taona, a um doh tan ahile Pathen ka thangvah vah jing ji he. Hia chu tua hi kipa thu sei u te. I bonchauvin kipa thu sei u te. Pathen in hichan chan hin pui u hi. Niseh hi ni khat hi hi jeng. Ni 600 le ni 14 hi tuni hi ni khat hi hi jeng. Ei chu Pathen program ahi a chu. Hia chu i khompi u hi iti hi da mo. A kichai ding hi kihe thei talou ahi na. Hia chu Pathen program ahi in nom i sauvin. Hia chu Pathen mapuiin dan dan a i che uva tuni jong. Lhagao le tahsa kipana hal dimset puma in lam i kile thei uva. Kipana tah lunggel a kanei Jesu nei pe hi ti atah tah i nei thei na diuvin. Tuni bonchauvin hiche program a tuni a taona lamkai ding vahchoi la sa ding ho hihen lang. Eima chang cheh jong Pathen hichan geiya. Mi hijat la tahsa la na pan thei jeh jong kipa thu sei u te. Bonchauvin kipa thu sei u tin, taochaina hin mang dingin, Pastor Ngamlun in mi jouse mipi kitoh dinga taona hin mang hite, kipa thu sei u te. Pathen in hichan chan a puina. Vannoi a tahsan lou hijat la tahsan a na pan kha jeh a kipa thu na sei ngai e. Pakai o ja lou tamtah min Pakai o na ja jeh a kipa thu na sei le. Ipi ka hi a Pakai hi bang lou. Leng ho jouse leng le Pakai ho jouse Pakai, tuni chana kahou jing lai u kapao deitah mai ka Pathen, namin loupi kathangvah uve. Pakai, mihem in kakiloikhom teng uleh jat chom chom a kimanchahna kanei jiuve. Tuni chan geiyin Pakai nangma o ja a, nangma a kona kajah ho jui theina ding damna neipeh uva, khopi neisemtup peh uva, khosung le vengsung nangman neichintup peh uva, kamimal cheh uva hung kalsong khom a, hilai muna Pakai hung kalsong khom thei neikoinau ahi toh lhonin, tuni kakikhop khomnau sunga thusei ding, lasa ding, vaihom ding, akikhom mipi kahiuvin, kabonchauvin nalunglhaina banga kakikhop khomdoh theina diuvin, kakikhen kahseuvin naloupina neiumpi jo tauvin tin Pakai Jesu min kahung taokhom un ahi. Abanchal ute, tuin lasa ding Boinu le Haoneo, amateni hin santin, amani asah jou jou le Nu Vava, aban phat le Nungah Varte, amaho athumin kilha dingin nakou ute. Hello. Hallelujah. Amen. Pa thangvahna ipeh uve. Konyak nu lungset tah in asa ven ti hi o, chomcha kan sei ding e. Ka hin thum tho e. May date 3 chun, date 3 a chun, nahon ipi nati ding ka hepoi. Kei hi akipat til a pat a gal a sunga kisep tu pat a jao kahi tan. Ka ngaito chun, hah kasa lheh in, ka loi ka pai athi ho, ka galkap khompi ho ka geldoh chun, ka mitlhi nei chup chup jeng in. Na kasa mama jeng in. Hoitah a gel a hile, hiche Pathen ka galkapna Pathen eipanpina ho hi nikhat ni chalai muna hin phat eipeh u hen lang, taona lamkai beh, nu nem bang chun khat beh beh ipeh u hen lang hile, gal kipat til a pat a Pathen in eiumpi nau chu khat beh hi seiphong ding ka thanom in. Tuin nam sepai hon atahsan lou mi tamtah um gam tan. Taona gal a, taona ka man a hile, natoh in peh hitang, mang kit ro, min ajan te, jong ku ta, kihot dima ti ma hi. Ahivangin Sukunu lhanga chun Pathen in atahsan mi thum um e ana ti ahin, ana sei dan ahin. Nulam ana seina ka ja in. Sukunu langa pat a, gal kipat, kulbung a kipat na, kam ting kan galkap nau hi, Pathen eiumpi nau hi, nikhat ni seiphong ding ka thanom in. Nikhat ni, phat ni ipi tete u le, ti hi Pakai mana ka hin thum e. Kei sei thei, kei sei thei lou, ahi chat chu i sei a le Pathen thu ahi jing in. Sei thei sei mo, i tupa chu sei ding ahi jing e. Hichu ka lainatna pa le, nam sepai hon Pathen eivenna ho, gal a thalchang meichang a eivenna ho chu, ahet phah lou pau chu ka laina ahi. Tuin ka pu Doctor Hegin in, ka sam ka hoi sao ding ahi ti, akithopi a kei jong ka kihoi ding ahi Pakai mina. Nampi kitundoh tah a ka sam ka kihoi ding kin jong. Che ka pu na ni. Asei nia chu ka chi da langa ka ta ka ka ahi. Cho cho in pera kap nei mo ta, cho cho jong chu phei jam pe kit ne. Hi su ahi, nam ka ngailut mo ahi poi. Nam nga ka ngailut na hi. Pakai nam a ding a ipi ka toh dem pan na bei lekha la kai pon ipi ka toh dem ti Pakai kom ka kiphin pan nei tai kei jong. Kei ding ni na tao pi vin lang. Kei a ding jong Pathen koma hatna kanei jou theina dingin Pakai koma thumna ni ha neipe uvin ti chu kahin seinom inte. La in lhapi uva le. Kahin sah ni jep kahin khulchenna gam ati chu kahin sah ni. Khulchenna gam leiset chung hi gentheina le kana lha ding. Lungdei chamkit louna gam hi sot taponte, sot taponte. Zion khopi ilhun tengle, mitcho alpai na kong chan mo. Um talou ding van khopi a, muvanlai bang ilen tante. Lunghanna le lunghesunna, lhasetna ding tam jing jongle, Christa toh eikhanchom lou ding, lungleiset a kajui jing ding. Zion khopi ilhun tengle, Vahchoi la sana Pathen tamtah in malsompi tan, kakipah e. Hitabang phat pha damna eipeu Pathen kathangvah in. Pathen hi eiho dinga phatechan e. Hijeh chun avel vel in Pathen thangvah u hite. Gal kipat til lai kangaito in, tulai phat tah hi amun amun a lungkham tah in um lai u kagel in. Adehset a phai langa keiho dehset kema kaum uvin. Kathi diu, kahin diu jong kasei thei pouvin. Kinepna ding koima umpoi. Central Force ho kineppi jong le ahithei poi. PR hung um ding ham iti jong le ahithei poi. Pathen kouna ana hin, Pathen bouseh kinepnau ana hin. Hijeh chun Esther in anam pumpi huhdoh bangin, chulai muna Pathen lhachanun, Pathen kitah tah le dihtah ana bel jeh a ibonchauva tuni chana hi, ama in Pathen ana bel, Pathen lunglhaina jal a aban bana kithopi ding, atohkhompi ding ho jong Pathen in ahin pe, abana eiho jouse inam pumpi a dia iphatchompiu, amaho jal in Pathen avel vel in thangvah u hitin. Hijeh chun, tuni nikho hi, ipi ham, lasa ding kahin, thusei ding kahilou jeh in, seileng asei theilou pen kahin, ahivanga seileng kasei nilhum kei thei ding ahin. Hijongle Pathen vahchoi la tuchun eipui lim bang kabel, Pakai nahi ti chu hin sa inge. Lhapi to boi. Tuchan eipui lim bang kabel, Pakai nahi. Hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Pathen avel vel in thangvah in um tahen o. Amasapen in hitabang phat pha phat hoi eipe uva Pathen chu thangvah in um hen lang. Tuni la kahin sah ding chu ahile, Nang na umna nom ti kasah ding. Pathen in ichan cheh uva dingin phatthei eiboh peh tahen, kakipah e. Kipa ume, la hin so jouse chunga Pathen in abonchauvin Pathen in phatthei boh soh kei tauhen lang. Tua hi taona eilamkai diu Pastor pa phat achaina chan geiya dia ana pe taute. Hallelujah. Amen. Lalpa chu choihoi in um tahen la. Kipa um mama mai a. Pastor Thangneo le ala gen ta, jeh tah a ding jousen vang chu ila gen chet khat u um ahi. Dakkal khat hile le kihom tho. Dakkal khat le kim hile le kihom tho. Ahinla minute 30 hile le kimang thei kit tho. Vangam umdan ila thonau hi jeh chun Lalpa chu choihoi in um hen la. Vangam hile asot achom ti umlou, achom dan a le achom dan a che thei ding ahi atiu chu la. Ei chu iva che kha nai poi. I che tak le je gol a hin kimaintain na um thei ding ahi atiu ahi chu. Ka gel veng veng ahile, hile hi na kati chu. Hijeh tak a umte jouse hi anopsa lou umlou chu la. Tulai kisate ho i ngaito hile, Jesu toh umna chu anom ahi ati chu la. Jesu umna mun hi anop louna umlou ahi. Jesu toh umkhomna hi kana umlou ahi. Akapte hile Jesu umna gei le kipana chang ahi chu. Conduct nu hin ala gen a, kei le tu chunga hin bol lou ding khat hi kabol khah khat um ahi. Kanu taga tarik 1 nin je taga hin kei le kapang a. Tak program dah khat chet a hin program akichai a. Akichai chai a hin kadin doh le je tak katun chet le phone ahung a, ken le ka phone ka pick up le kanu abei tai ti hi ahung gen u. Ken le, abei ahi tak le vang chun che lou thei hi pon e kati. Je tak a kipat chun kin deu in kanu hi kadel to a. Amun katun le mi hi ala kap sau sau jeng u. Kei hi kalunggel dan a, leilam taksa kagel a le kanu hi umlou ahi ta chu. Leilam taksa in kanu bei kei ta. Kanu gen lou kapa hile bei hita. Ahile jeti ahi chu ka jeng deh deh o kati. Ahinla ka et ahile pasal kap kamu lou chu na. Kanu kenga kichu pasal akap kamu lou ahi chu. Pasal khat le ni ala kap le amau toh pankhom a bol ding kati chu. Le pasal akap umlou ahi chu. Ka u te ho, ka nao te ho ka et le chu ngui chet chut jeng u ahi chu. Kei lunggel a chu je gol a ngui thotho ding le ka ding kati chu. I ngui tak tak le ka ding kati chu. Kei chu nui pai jeng ka chu. Kanu ka et le adam lai sang kanu athi amel hoi jo chu. Kanu hin athi tiang hin nui mel apu kei chu kanu hin. Hijeh chun ka in deipi keng adang ibol thei umpoi, pon khu ding. Ibol thei um sun i pon khu ding kati. Pon khat kala, kanu pa mun kakhu a. Hijeh chun ka en ngoi ngoi a. Ka en le numei hon kap, kap, kap jeng. Pasal ho ka et le kap khat cha ham lou. Ngui chet chut jeng in tin u. Kei le gen ding dan kahe deh poi. Khongai u, akap ho le hai u. Ken thu gen ka. I ngui thotho le ka ding kati. Hijeh chun kap lou hi jeh a chun Pathen in thu ahin houlim ding ahi kati. Kanu lung chun kadoi dan tak hin Pathen thu kahoulim ahi chu. Angai ten angai nadim uvang kahe poi. Kijan hak thotho ding chu kasot deu kihoulim le kati. Kahung bol tak tak chu akap ho le ahai gam u. Hijeh chun ken kagen na hin, ken kanu kangai lou hilou ahi. Kanu kangai tak tak ahile ama tunna tun theina ding ken kadam sunga kasei ngai hi kati chu. Hijeh kap kap ho hi ama tunna tung ding anau em la mo ka kau chu. Amo ka kakoi le khat nu thase. La nu thi hung kikapi a nang amo ka lei ti hi kati. Ken la ka chu ka engse lou ahi, kanu lung chunga la mithi alon chu. Athona hi khak ning hi kalou ahi kati chu. Kanu la kapi a, kanu tunna tung ding la nam, vangam tung ding la nam. Ken nang kahung et le, vangam kai ding kahung taksang lou lei chu. Ei chu gen miet miet jeng kei chu. Kataksang lou thim chu kakok jeng ahi kei chu. Theng tak a gen ka. Pathen thu kagen le le, kei chu alem lem gen lou. Ahi chu gen ding hi. Ei chu khat le ni hin ka u khan le ei mitthep dau dau a. Ahung mitthep kamu kit ahi chu. Kei thu kagen le kei na khat en ngai lou kei dak lum le jeng kei amit a mit tam kei. Mit tam iti vang a pani bep ahi ka mit. Ka dak lum let jeng a chu mi ka et vel vel a ka u khun. Ei mit thep dau dau in tin, kei le det det ngai lou. Ei mit thep le chu le nang le la kikhol ngai. Ama bep ahi poi nang le la kikhol ding e ka ti. Ei chu ka taksang lou thim thim o hi a ban a ka bol jeng. Le upa khat khun la nu long chung chu crusade la batsak jeng ta, ei ti. Ama kiang a thiang tak a ka gen a. Nangun GMF dai te lei kou nom lou jeh a tuni chance ka lak a ka bol e. Ka gen jeng a chu ken thiang tak a ka gen jeng ahi chu. Houlimna ka hung nei a la ka hung sak u le, houlimna ka hung chai u hi, ka chai a hin. La ka tel a, dan a i sak u, nitum ngai lou Zion khopi ti la. Ka tel a ka sak u le. As! Hithei mong mong lou chu la. Che mong mong lou jeng. Kei le det det ngai lou. Hai tai tiu, thi be khai tiu. Jeh a la lai sak pek le kithi be di. Hai tai tiu, hai tai tiu. La phal sep nu sep ta ki, hai tai tiu. Ken jeh a la kisakna lam ka pang kha poi. GMF dai a hung un. GMF dai le sak a chu mai ka ti chu. Yo, gen jeng ka chu kei chu. Le ka u khan ka housiatna hi le lung oi lou thim chu hi mai thei ding ahi. La pau dok phat phat le. GMF dai, GMF dai la ti ti khen. Bang jat mong mong e hem. A hung ti khen. Ajat i sim jo takin kigen chian thei ta di ko. Ajat kisim jou lou. Pathen chitna la sim jou na diam nang. Genesis kipat Thuphon ting bun sim suh jou lou. GMF dai chanchin la hung dot chu khoia kigen seng mai jen de. Ya khu hoi taka i gen ding le kum 3 bek ngai de ka ti le. Ama khun le. A khuti lom lom hem ei ti. A khuti lom lom bep hilou. A khuti thupi tak ahi. Khatvei hung kit un ka ti le. Ama hin a genna chu. Solfa hi la kisa hem ati. Fa le fa lou le akisa hi. A fa le a fa lou lam kan ngai lou la kisa hi jeng ahi. Ka ti le aman a bit a che mo bit lou malak. A bit dan khu full bit. A chu lai wa full bit a chu. I la sak hui full bit a chu. U Manglal in a vat vei lam a vei a bol lo. Je khel a bit hoina khoi om di hem mo. E dinga. Kei na gula choi hoina la kisakna. Kibolna lam ka het khak lou pi. Je ka u nung dong a ken full bit ahi ka ti. I sak khial thim la. Teng bol nge la. A dik pui ti na chu la, U Manglal teng bol nge nge le a dik lou ahi chu. A dik lai se chu bol nge nge. Ye khu ka u king ka gen ahi chu. Mi ka u le solfa thiam ahi je kha. A bit um te la sai chu ma kha le. Ye chu ken le full bit ahi ka ti. Hoi takin ka gen a. Jesun khu hung vak ta. Khu hung vak a hin thigal ding te hung kijui sau sau, hung kijui sau sau a. Ken le u te kiang a, "Ei pui, dani hi le le lampi a mi lam tuak dingin pang hitiu. Chibai bek i buk lou u le i nu gal a hung te hi. Adang i piak thei um lou, chibai bek buk ding ahi," ka ti. Ka unau hin itin ka kitiang to to. Ahile, pasal khat gen dok dan ka ma khu. Ka chibai le ahung in a. As! GMF dai pa le ka mu ti par ka tha suk lou da chu. Nga, nga, nga. Ka u nei nung e da. U, nang u a bol thei thei la bol je pa hi. Ka bol chak di ka ti. Ka kai a ka in kiang tau in tom lam ka kai phei chu. La gen nom gen in tui. Ba ti nang in kei lei mu bol bol la GMF dai. A phalam a gen lou, selam a long kok ni. Gen ta. Bang hel a doi. Gen a. Ka lung la tuak lou le ka nu pon la khu lou di chu. Nang ni ta Pathen kiphonna chu bang dinga musit a. Taitom tah a la bol ai le, ka nu pon la khu chu la khu lou di. Khu lou di le, gen ta. Bang ati nang ja tah a la gen di diam kati, ja tah a la gen ahi am kati le. El tolna bang ati Pathen thu chu la mat mo. Ken Pathen thu oi lou te ka nu pon khu ding ka phal poi, khu di lam khu lou di. Le ka u chun a gu gu ga hung in. Boi phatana, phatana. Ka bol ing ka. Minute 10 sung counseling ka kibol u le. Ama hi jani tah a hung pang ahi chu. Ama hi jani tah a kikhom a hung ahi chu. Tuni ka et vel vel a hung po. Hung le bol chah kit di kati hi. A hung ta po ama le chalak tho hina kei hung lou ni ni le hung dan hi. Ahin jeh ken ka gen nopna hi. Jeh Pathen kiphonna mun hi tot nopna mat lou ding ahi. Ja tah le ngaina tah a hi amun a kalson ngai ahi. Pathen totna mang te chu Pathen a chunga totna mang le a to gep de kha. To gep hi. Hak in a kati chu. Thil lak lak a thil hak ding pen chu to gep hi ti chu. Vaiphei pau he to gep. Adang pau a ka he poi. Pau kiti hi le, i kihetsak bek bek le, a boi a boi um a chu. Keu party phai a hotel a, hotel boy a pan gu. Meitei pau helou chu, phai a hotel boy a pan di hak a di jeh a chu. Lamka Meitei hotel a khu, an ka ne gu. Meitei pau thiam kisa chet. An ka ne uva, an a bei phat a chu. Meitei ten chak ha bo ti dan u chu lam. Ena je khu kihe lou. Ka an u bei ta hung thu be lou u chu lam. Ka loipa khat un an bei ta ko ka o ei ti. He! Nang Meitei pau bon helou nang bang ti an ko thei di le hem. Ale koi thiam pen u em. A thiam deu pen pen khun ko di ta ko ve. A ti ba. Kei ka thiam pen hi ka ti. Ko in an bei kiva nai lou ti. Ken le. Ima, ka ti la. Oi, a ti. Phu ha bo. Ka ti. Keu chun bu kha ma. Tu bu i bo ho khu pho a ti chu la. Phu ha bo. Ka ti le. A hotel nu bi chun pho le ti ti. Bang ti. Kine, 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 kine. Bang a ti le amau in pho le te tiu de o. Ka loi te kenga. An na bei ta ya tiu kha. Ka ti. Lungoi ta ka um le. Kung a kung dom do kiru ka mai u te khu a phi gu sila. As, pho le te hai re ga pho pui ni. Ka ti. Ye ting chu hoi ta ka he da kha. Le ama le mok nu yeng. Si pho na te chak ni te se. Oh. Meitei ten an chu chak a ti ve ka ti. Ya khu ka mel chik den a phai a, ei khoi ki hotel. Polo Ground thanga, ei khoi ki hotel a khu, hotel boy va pang ka chu. Tha thum ka pang a, amau pau helou. Pang, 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 pang ing ka chu. Ahivang a hi, in lam ka hung tun a, loi te kiang a. Kei kiang a Meitei pau jil un. A jil man chu mi khat in 100 khat lei piu. Ka ti le ka loi ten le ei tak sang u chu la Meitei pau he ding a. Mau le a sum hoi le a gu gu su. A pal teu sum a gu va kei ei pi gu. A teacher pau ei pi gu. A teacher pan le Meitei pau he kit lou. Ahivang a pau hoi lou jouse ka hi. Ka hung het a khu la ji lam a khu. Ahi chu amau pau kihe lou ahi jeh a khu. A gen u i bol lou ta la na mai mat thu ham thu hung ti se. Jeh chan chu ka hung bai ha da ka loi te. Jeh chan hil na ding a khu mi khat a 100 khat ka la. Ki vei to yen ka. Le loi te khu le a hung thep tak u kha. A insung a pa teu keng a. Ken, jeh hi kipakna a mat thei thu hi lou ahi. La lungoi lou thim u le jeh hi la mat ding u. Ka ti. Lungoi lou nikho mat ding toh, kipana nikho mat ding kha. Cheng thum thum. Cheng gup jil man 100 khat ahi chu. Hia khu kahin le, kaloipa khat le alungnat phat a pa kianga Meitei pao a nop a meng khet thak chu. Pa le go keng kiparap vei chu. Ahung jam a kei kianga bai. Pao lou hil chu, insunga mo tho thei ei pui. I thoi le go keng a kinei a chu. Ken le panpi thei ding dan kanei deh poi. Oh. 100 a kek, go kek la chok doh thei u le la kipak um e. Aban hi ken va kun kit in katin, va jil kit in katin. Kahung tun tah le nang hung jil kit leu chun phal jeng ding ahi. Kati le amahon le, bai nang le che da tan lang ke, kei le hung jil da tang kau ati. Helou kihetsak hi, abui, abui um ahi chu. Tuhin le thagau lama pastor tamtah le hou lamkai tamtah. U le nao, nu le pa Bible jil tamtah te hi, thagau lama amit vah lou jeh uva, akihetsak jeh uva, amit vah nau hi dik lou khai chu. He kisak nau hi Pathen a dinga athon chang khai chu. Hechen leu bang ding a jeh tah a che ding chu ko dal diu ve bang bo. Ama u masa di ko ve. Noah chun kong tuk hi damna ding ahi ti het jeh a ama masa ahi chu. Noah che louvin, asopite, ajite, amoute, achate sol lou a chu la. Noah chanchin hoi deu a isui le. Noah ji khu le numei hoi tak hi na kati chu la. Ji dingin kadoi tange. Kum 100 val kong atua. Noah ji aphun lam kihe lou chu Bible sim tang. Noah ji chu tuni aphun khen akon tapoi tina umlou chu la. Eiho kile. Noah chu ajin bang tina kou ta be dem kalung akham tange. U Noah ti di, u a ti di, bang khat pen pen ti thei thei di chu. U, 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 u mok ti lei thei pon tin mo. U a, ati chu. Bailam mama dingin kagingcha chu. A Bible vang akouna kigen poi. Ahinla numei chun pasal chu u ati tei tei chu la. Kajin u hung ti lou le. Tobak pek a phit. Ei dong ma u nge nge la adu bak po ven. Ka vei de bo kha. U ti ding a kinei a. Sum tamtah a kicho chu u hung ti ding man kha. Loi le bong kikai a. Sum le pai tamtah kichoi a. Va kila hin tin u ei ti lou le. Ka chen jou siong len lang chen. Piu! Ti hing de. Ahin ama hi vang chu aji te, achate ahin, amoute ahiuvin. Ajui, ajui, ajui jeng u chu la. Jia ajui sung seu hi, Noah ji chu phun lou, amoute le phun lou. Aphun lou ahiu kha, kahe le, kahe kha poi. Phun leu he veng kati. Nang le he ding le ko Bible a kijih ding chu la. Aphun nau kijih lou ahi chu. Che che jeng, Noah masa jing jeng ahi chu. Tuni ni pastor te le eiho lamkai te chu je tak a che ding masa le u tu teng ahi Lalpan. Itup lei doi eipeh ding ta chu la. Eipeh thei louna hi amasa ding te kimasa lou ahi chu. Nitah le chuvang chu, phone kimu kit da ven ti. Eiho le kichangkang tho ti. Thu igen le nitah le chet, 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 ti hung tung chet, chet. Hoi vang la gai e. Ka kipak se ka su kei chu dana conduct nu gen gu la hi. Ka lung na ta lou chu. Khatvei pasal khat in. Jeh tak a hapan ho hi. Ka mit thal chang le ka kap lup ding ahi ati. Ken le, ngo, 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 ngo. Kipak umna lom lom e. Pathen in la chunga bang gul tak a hin amalsom a, ahepi ta ding o. La mit thal chang in siam ngai ngai le nang kol a kap tak ding mit nei lou ding la chu la. Ahi a chu la. Thal mit nei le he kha va mo. Thal chang mit nei lou pi, a kap pan, a mit a hoi tak a en a jeh chu a mek pe lai bou. A mit thal chang le ama mit bei ding chu ko kap ding. Ama kiang a Pathen kiang kipak thu gen in lang jeh me fi dai ha chen chen. A jeh chu Pathen in la mit thal chang a sem lou. Kipak thu la gen ding kati. Le aman, ajeh lama igel le hi nge, idi kom ati. Ahi ama chu la, je chu ta che di chu la. Kaplup ma laga hi che tang. Lalpan thalchang asem ma laga khu lamit chu, thagau lamit vang nahung peh ding ahi kati. Ama hin, nang u, je lama che ho hi, anel hak mong la hi u ati. Anel hak mong kai pu Pathen nel dou koma um poi. Pathen in achate apanpi khen de chun Pathen in pilna eipeh ahi. Hallelujah, Lalpa chu pagin um hen la. Je ka sopite ho. Lau thong lou in, je tak hi dinpi jing hitiu kati chu. Thutah in dinpi hitiu. Mi toh va kinel nel chu angai tapoi mo. Pathen in le agen sai chu. Ha boipi ta kiuvin. Nang u hi dettah in ding un ati chu la. Dettah a din di hi in. Hangsan tah a pan di hi in. Khenkhat te vang chu tah a atun tah le hang u apotdoh le hang lou khat um chu. Agel lam lam a on to to. Nungak mit tam kiti ho kha. Kei khatvei ka loi ten nungak khat i ve hel dem ama amit tam ahi ati. Kei ni dang amit tam kiti ho hi a meaning ka het lou chu. Ka loipa kiang a, amit tam pi chu ken ka hel nom poi. Ei sanga amit tam jo pi chu kati. Kei chun amit tam atiu khu nidang a hi a value ka het lou chu. Amit hi akibe hi kati. Lunggel ka la nei e chu. Ka loipa hin. Ken le thiangtho takin ka loipa ka dong chu. Bai. Amit tam chu amit bang jat a pha em? Kati. Mu thei hi di em e ati. Mu thei lou chu bang ti mit tam a la gen mo? Kati. Khat a ngai le le, khat le ngai thei ahi, ati. As a hup len a chu la ma chu. Hepina lienpi hup nei ahi. Ya chu oimo ngai lou. A khu ti le, en le hel ding. Ei ngai puma midang le a ngai thei la, hup lien mong mong. A chang pha pen pen a vangpha hi. Je gol numei hup lien tak nei khak chu mi vangpha hi di. Chiu, hel i tiu, kati. Ka loipan. Nang gel dan toh keu gel dan kituak thei lou e. Kituak in kituak lou le a hup lien chu kituak in chu. Hel e. Ka chiu le ka leng u ka dui u. Ku pen a ding hel ding um thei lou. Mi pasagi che pasagi in doi. A gen ngam um lou. A zak mo deu. Ken ka ding dok a, kei lei ngai em? Kati. A che cheng le kei hoi lou pen kai chu. Ka din le chom pen, vom le vom pen. Khat pai vang chu, a din kei sang a sang jo ka vom u chu, kibang hiu hiu ai vang kei neo khat ama sang vom deu. Le, ama nu hung dak dak a. Ei ha doi mo tu gi. Ye phat second le ka loi te ka en veng veng a keu laga et thei deu pen pa. Ama hi volley le thiam ahi jeh a. A volleyball bet na hi ala mu se gai chu. Ama hi la doi em? Kati le ama chu a en a pau ta lou. A dang cheng silent. Ya pa ding a i leng oi khoi du e. Bei di hin. Bai, la lunglut tak tak nam, kati le. As bai amit tam ti kigen kigen a tu. Amit tam chu a hup lien a chu la. Mit tam le je gol a ngai, a ngai tam le kei le ei ngai ta ka gen masa pen pen ei ngai lou pi chu. Tu nang a, a pau pui. Kingai u. Boinu, kingai tam na, kingai tam. Henge ti tam. Ti kan nai phei ta chu. Henge ti tam. Ka nu me ti tam. Na ti lou ai le. Ka nu me ti tam. Ka nu me tin. Na upa koma, heu ka nu me ti tam. Ka ti le ama khun kei hung en sek. Nang a dia vang ka nop lou chu he u. Kei a dia ka sei ta lou pi chu ama dia ka sei chu. Kei nan dei lou nan ngai lou ka he na ta chu chi ama num ta. Ka nu me ti sei tang na sei lou ai le. In tum lang khu na mu a. A ti le ama le hung in hung in. Kinum lou le nan vu gut khat nai te. Vu be mi diam ka gu pe riu na. A ti le ama le. He u ko, ka nu me, a ti pha ka loi pa hin. Lungoi kit ta lou, midang toh hung kop kit na ti kit. Ken, kop Akop le kop lou boipi ngai lou, akingai chu akingai hi mai. Hijeh chun hijeh teng a um thei kiti chu, mi nunnom, mi vangpha, agum a sasa vangpha hi. Insunga puilut le chun le gol a lungthim nei chu, la nu la pa le hung lungsetpi intin. La u la nao le hung lungsetpi intin, nang le lungset intin. Na anga kipat pasal dang anei le le huop lian khat hi kit mai. Kei chu le lam taksa le ka ngaidan jeh khu hi ngai chu. Ahinla, ka kichensah tauva. Ka kichensah u le, khai ginchat bang lou chu la mang. Ka gen gul gul a, a u a naote jouse ama penpi gul a ngai thei chu hi numeinu hi. Hallelujah, Lalpa chu pakin um hen la. Ka sopite ho, nang le ken le Pathen i hepi phot ahile, Pathen kiphonna mun hi. Ngaina tak le, jeh tak mun a kalsong te jouse vang chun, hepina mit a kimu thei ahi chu. Hijeh a hin kihisakna in vang chun, athupi poi. Lhagao lama hi mit vak leu hin, launa ding umlou ahi chu. Jeh tak a Pathen kamcheng hoitah a taksang te hi alau umlou chu la. Ni lama meithal a kiti le le, kipaocha bin tin. Kidon kei lou chu la. Kipaochap, kipaochap. Jingkah khong vak tia kit paochap kit. Hilamte kibuaipi kha lou. Ahivanga i paochapna hin na asep chu. Hallelujah, Lalpa chu pakin um hen. Gehazi hi, Elisha suokpa Gehazi hi, jolnei suok a apang vanga hi ama lhagao lama amit vak lou ahi. Lhagao lama hin vansolchah mu kha lou ahi. Amak dan. Hiche Bible hi la sim nom ahile, Lengte panina bung 6 chang 15, 16 i sim le chun. Apha e, hiche khu ka ngah le le e. Hallelujah, hallelujah. Kei hun sunga khatvei bek um kha le kati e. Het lih di hi. Tuchung vang chu evangelist teni khun lungset takin ei thapeh hamham leu chu pha ding ahi. Eiho bol thei hei pu mo je ho hi. Kipa um talui. Ka ngah lel tenten ahi. That nop um na lom lom e. A khumu lou sese operator lai jao hi boi u hi chu. Ai lang i kol a la mu mong mong ta lou. Nilhah le counseling kibol lou le. Relief camp a pat a hung kipo hin kan dop doh hon ahi. Pastor pau neo te pau ho hile kilom in. Don mata, don mata. Ipi dinga na bol ham, seta. Ipi dinga. Kayang bol he. Ama hoiya na mu? TD block sunga. TD block sunga? TD block he, hoilang ham? Lingsiphai. Relief camp a na. Nang hoiya pat a, nang hoiya na chen ham? TD block sunga. Chumi na suboi ji. Ama ipi jeh a na bol ham? Ka mo eng bol no. Ka mo eng bol he. Hoilai lai na sunat ji? Agil, alu ka sungai ji. Agil ho na sunat ji. Ipi dinga hita chu na bol ham? Ka eng bol no. Ka eng bol. Loi te la ka suminset nom. Ka suminset nom he. Loi te la ka suminset nom. School kai thei lou ana lha chu na. Na thilbol he di am? Nang ipi thilha ong kau siong? Thilha. Thilha. Na chen na? Chulai muna chu na chen. Lai um ho chu na noise khat hai. Ama bou. Ama bou hi na suboi. Di nam na thilbol? Ipi a sukhel ong? Imacha. Na noise chu na. Achu tunia Jesu mina na kiman ta. Lhagao mei a kan hal diu ta chu. Hallelujah. Ka ta na chunga lhagao mei na kah le diu ta chu. Nom nam ta chu. Nangin mi kichepna na nei a. Na eng bol a na suminset got. Di mong mong nam ha? Man lou na su got chu na. Achu tunia Jesu mina na kiman ta chu. Na ngah ding ham, na ngah lou ding ham kisei ta. Ka ngah di. ding. Na ngah ding. Nan suboi kit dem? Chalai mun chu na dalhah ding chu. Mi genthei galjam relief camp a genthei tah um chu nangin na ga suboi be kit na. Ka hal lih diu tam ha? Ka hal lih diu tam. Na thilbol ding di lou. Na ngah thei ding. Nan suboi kit dem? Na suboi kit ding. Suboi talou ding. Nan suboi kit le, i ka lo ding hung kitem ta. Nei suboi kit le, nei hal ding. Ngaidam na chan lou ding ta chu a. Tuna Jesu mina kan mat nu hi a. Na Jesu mina na dalhah ding. Nan tohkhah talou ding chu. Na tho jou na ma? Ha na sa chu na. Ai pia na pansah ham? Ai lai na lut ham? A oi a. A oi a. Oi lang chakhat ve hin halpi vo le. Hallelujah. Chi, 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 cha. Nom nam ta cha. Na pot di ta. Na pot, hoiya kona na pot na? Oi a. Oi mama. A vela na suboi talou di chu. A kama. Kithol suh talou, kithol lata, kithol lata, kithol lata. Kithol lhau. Kithol suh, kithol suh. Chi suh ta, chi suh ta, chi suh ta, kithol lata, kithol lata. Kithol lata. Chule ta, chule ta. Thilha na ya na. Kicha val ta, kicha val ta. Jesu minin chi ta, chi ta, chi ta, chi nalai ta. Chi be ta, chi be ta. Hallelujah. Na chunga lhagao mei chu ve ta, na kah lih di chu. Chule ta. Chule ta. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Apa chu la. Enau pio. Kal khat ting ta mo. Kai thong ka ting gen ta. I kal khat ting ei ta, i hapta masa a, thotani pat kha school kai thei lou hi. A kai, school a kai got le le behem ti khat a na sa sek, a gil na sa sek in. Ahile school kai hung kikhel ta, around 12 ahilou le 11 ti lakh ho vel phat le ama hi, i anatna hung pha jel. Ahile doctor pui di ka ti vang u hin, i GMFDI hi ken ka taksang jing a. Va gen kit ka e. I ka nupa no khu ka hin, ka taksan nan ka gen lat thei na ding. Pathen in aloupina na mu. Hoi chu, hoi chu. Pathen in aloupina hung musak e. I ginna nei damsak e ko. Live TV nei lou ka jin. YouTube in ken jing a. Hiti hen le le ji a sound pen hi hung proof un la. Ajeh chu ka nupa nu ka sum hol nau chu sa min sa hun a nitah lam le ka jin a jok sek ahi. Hung jou lou na. Ai mana hung jou lou. Taka hung jou lou live a en jing in ka jeh in. Ka ginchat ma bang takin Pathen loupi ta. Amen. Ruby, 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 na lupna eno boy na di ta poi tho, tho, na lupna kan ti. Tho lom ta kan na lup jeng mo. Tho ti. Lam huan o, lam huan o. Pathen na loupi kha. Dinga boy ba, dinga. Kate, kate, dinga, dinga. Khoi ta, khoi ta. Tui cho, khoi ta na bo. Tui ba don na boy, tui ba don na. Asa ta sa val ta hela na. Praise the Lord Jesus. Okay. Khut beng u te. Pathen in na ginna banga na nao hung damsah e ta ko. Ole, ole, kipa um e. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Kipa um mama mai a. Jegul thil hi i gel ahile evangelist teni hi apha bek sek o. Kei hileng as vel thum bek ka tha di chu. Aho hin as ngaidam, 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 ngaidam dam hi. Ka ngah lel ten ten a, amau chan gol chang leng chu. As. A hing um bek poven tiu. Amau hin chu kihou hi tiu ati le le kihoupi jeng u. Kei chu 1-3 chu hita lou te, 1-0 khet in kati. I gel ahile, kipak um mama mai a. Jegol tiang Pathen in i gam a, i mi i sa ei koipiak hi i ngaito le, Pathen chu choihoi in hung kit hen la. Dan a banga kichol kata kha. Dan a ka thugen khu banga kichol kata kha. Ha? Kipak um e. Elisha hi thagau lam mit vak bou ahi mo. Gehazi hi Elisha suak a pang ahi. Ahivanga Elisha mit vak gol tak a hi Gehazi a mit vak lou ahi chu. Amak kit dan chu. Ka gel le ei gol hi mai thei ding ahi. Ahivang Israel ei che kha pu, Israel te in sak dan bang gol ahi vang he pu. Ka gel le veranda nei ngei ngei nau kati chu. Elisha hi nom tak a um ahivang a suak pa Gehazi hi jingkal matah in a thou a. Ahung khodak ahile, galte hin, khopi sung hi, sakol kangtalai ahin, mipi ahin, sepai ahin, a um kimvel ahung mu phat ahi. Gehazi hi lau ahi chu. Gehazi lau jing ahi chu. Bang jeh in? Sepai leilam taksa sepai hi amu ahi chu. Gal la, gal mu kiti chu alau lou koma um bek pon a. Bang le oimo thei hi di. Meitei mu alau lou i um kha ve. Meitei khat mu as lau ba hai. San na reset la ti kha ve. Ka het sun sun ka puak doh jeng e. Pao kiti hi ku kilau diak di be. Ka loite khat in Pathen thu agen a. Kolpao thu nom ten, tho nom ten la kolpao la helou. Jesu Christan vaithum ahop thu agen a. Jesu Christan kei hi hinna changlhah kahi ti hi agen got ahi chu kolpao a. Jesu Christa me bahut double luti he ti le. Angai te le he kit tho e ga. Jesu Christa me bahut double luti he. Ati le. Angai te le. Ati tho. Ego kei le Meitei te toh ka kivop le le. Kei chu amau pao dul jeng ka tho, Meitei ten he kit dik lou e. I gel ve, ve ngai le. Elisha hi thagau lama hin amit avah jengin Elisha lau lou chu. Asukpa Gehazi chu galte hung mu phat in alau mama mai a, apu kianga tailut a. He pu, he pu, galten eisumang thai ding ahitai ati chu la. Jelai taka chun Elisha in bang agen tam. Es, poi. Boipu, jegol a galte tam ahitak mai le. I kihinso thei theina dinga jam hite ti lou ahi chu. Lau kin. Hallelujah, Lalpa chu pagin um hen la. Pathen a kingai mite la thagau lama mitvak te hin launa neilou. Hallelujah, Lalpa chu choiya um hen la. Tunin evangelist pi ahin, evangelist pu ahin, Tangval Robert ahin, jebang a chun Pa Thangsei ahin, jelama asep khompi loi le paite ho, usher te jat chom chom te hin le, mol chip chep in koima le hung le, thagau lam mitvakna nei jou amau hi lau lou u chu. Amau lau louna chung chun a eiho le kilau talou bang jeh in apanpitu Pathen hi hetchenna um tak jeh ahi. Hallelujah, Lalpa chu pagin um hen la. Jesun Gehazi kianga Elisha hin bang agen tam. Ngaiyin, amau lama pang sangin, ei lama pang vansoltak sepai, Lalpan tampi eikoi jo ahi ati. Hallelujah, Lalpa chu pagin um hen la. Jelai taka chun Gehazi in ahethem theilou ahi chu. Ahilou ahi, ei a te khatcha umlou pi chu ti chu. Thagau lama mulou ahi, jeh in khatcha umlou a koi chu. Oimo theilou. Tulai pastor ho lamkai nasa tak tak a kigen te ho le, thagau lam mit avak lou jeh uva hi, jeh tak mun a hi Pathen thu hi ataksang theilou. Thitha koi koi nalai u la. Us. Talou lou. Angol ui tile ahile la ei khet lup nom kit ding u hi. Nang bang la hi mei ti kit ding. Kei khatvei pasal khat kianga la ngol le kati le. Nang pol thum vel in kei BA khat ngol le ti chu bang la doi em, bang la hi em ei ti ken le. Kei mo, pau neo ka chu. Kati le aman le, bang la hi em ei ti phat, pau neo kei kati le. Ka hina ka gen phat a hai ta chu. Ahinla ken ama chu taksa lama la ngol hi kati hilou pi. Hiche tah mun a dem, a dem, a dem jeh ahin. Ala angol a ka koi kha gai chu. Ei ahechen te chun adem te angol a kikoi chu la. Ahechen te chu amaun ei angol a hung koi kit u chu. Angol le angol kidek tu hiu kha. Anop kitna khat chu. Angol le angol kidek tu. Jeh jeh a ken khatvei Pathen kiang ka paotapna ka sam kha khat um a chu. Lalpa, hun sot kati poi. Ni thum bep bep ka leng un. Chunglam a hung pui to lang thutanna hung etsah in. Jeh jong tak chu le la hung koi suk kit di. Tak chu le jeh tak mun hi ataksang lou ten le hung taksang ta nau. Kati le lem lou hi di, ei pui to lou chu. Ahin jeh a chun Gehazi chu amu thei lou jeh in alau mama mai a. Elisha hung paochat ta, Lalpa, jeh Cheirol pa hi, khangthah tangval pa chu. Thagau lama hin amit hi vahpeh in lang, la vantil sepai te chu musak tan. Hallelujah, Lalpa chu pagin um hen la. Jeh chun Elisha soppa Gehazi chu. Lalpa na paochamna, pupa paochamna hung donhu in thagau lama mit ahung vah phat a. In mai lama ve ahile. O, Syria sepai te sanga, vantil sepai te tamjo tah jeh chun ahangsan mama mai a. Apu kianga hin, He pu, eia te tamjo tai bol tai ti ti chu la. Bible a umlou ka be kha ji kha. Ti tei tei ben ti. Ama sanga tamjo chu la. Assyria sepai sanga tamjo aman sepai nei ta chu. Ei kile le kikhel lum nom di ko. Ahinla Elisha in bang agen ta. Asoppa dingin mitvahna dingin apaochap a. Ahinla jeh jou nunga chun galte a dingin mitthumna in apaochap ahi chu. Khomu louna dingin mitchotna in apaochap ahi chu. Elijah paochapna hi, Elisha paochapna hi Lalpan adonhu a. Assyria sepai te cheng chu amit u thum kimai gam a tau chu. Ash! Meithal choi a kimai di khu le nop ven ti. Asukna ding u helou in. O, galmite suchimit dinga kisingsa te chu amit u hung thum gam ta. Jeh phat a chun Elisha ache veng veng a. Jeh sepai mit thum te kianga. Nang u khoilam no gol ahi vem, khoilam a che gol ahi vem. Nang la pao dan le la hamum dan pi chu nang la mit acho lou hem ati. Bang dinga ei mit cho di hem, kei ka mit acho poi. La mi hol teu kianga hung pui ding kahi em ati. Os! Mit chot toh, mit del toh gitlou a thu kit u chu la, Assyria sepai te khu le. Ei u Kuki Zo chate kile, mun dang a ei pui ta kin nang khomu le la ken la mo ei pui ta van ka mit u thum ta khen kile kit tang kau kiti ven ti. Assyria sepai te chu, mit thum, mit del, gitlou nalai. Pengthak lou toh thu kit nalai. Ei puin, ei puin, galte, ka mat ding teu kianga ei puin, ka mat ding u ahi ti te. Mit thum chun mi aman kha mo. Ama le apui ahile. Samaria khopi apui lut phat a chun. Sepai te hin, galte chu sukmangthai a got lai tak un Elisha in bang agen tam. Bong ma lo kiuvin. An tui tak hon sak un lang, hon pek un lang nek sak un. Lalpa mite, jeh tak a Pathen kamcheng hung kiphon tak le le lungsetna thu nasatah in agen ahi chu. Ma. Agalte hi alungsetna apeh ahi chu. Jeh chun, ana hon min kei phat un amatchah te jouseu chu alahpeh jou nung ahin. An nekna ding ahung hi phat a chun Lalpa kianga Elisha paochap a, Lalpa amit u sukvah peh tan. Amit ahung sukvah peh le amau chu agalmat got teu kulpi sunga hin Kisurrender sana la um ta. Hallelujah, Lalpa chu pakin um hen la. Eule i gal teu hin, gal a eibol Meitei te hin. Adih dih a i uren u policy tung le eu hin i thum hing lou di ti chu la. Chalkol pa khun. Chalkol ka thil kei le ka pang kha uren. Ama hin eu Kuki Zo chate hin ni thum a chai a got ahi. Ahinla tu hon teng a Lalpan amau thagau lam a hin adou, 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 adal, adal jeh in tu hun teng Lalpan. Ni 600 val veng veng hi pauchap thei a. Kum 2 val veng veng te Lalpan eima puina hi Lalpa thagau jal e. Hallelujah, Lalpa chu pakin um hen la. Jeh a hin. Ana neksak jou hin, Samaria gam a hin, Lalpa Pathen, Jehovah Pathen a um ahi ti heuvin, kile tauvin, ti a kile sak uve. La ngaito kha e. Eiho kihin le, as, bangtik a tha ho hi ka he tapou. Mi i kisan chung kha mo, jail a um toh, a kiman te kisan chung kha. Hia khun le lamkai te mosak a dim ha ki um kit a chu la eiho hi. I nal kit dan dan u chu. I vangphat dan u mi ni toh 17 lam kisang iu kha la. Mi pani toh 17 lam kisang iu khu. Sap pau tho len very low nga ma mai. A chu la mi pani toh 17 lam kisang iu kha la. Ya chu a top kho ga gen ding chu very low mai. Je gul tiang a Samaria gam a hin Pathen a um hi ti la hetna ding un dam tak a kile tauvin ati chu. Assyria mite hin Samaria mite dou kit ngam talou chu la. Amau Pathen toh pang uve ti chu. Hallelujah, Lalpa chu pakin um hen la. Tuin le eiho hi launa ding um poi, thagau lam mit val te hi launa ding a um poi, bang jeh in. Nang u dou ding in mi nam lian in, nam neo hin, nam lam lai lak hin le le, koma kisa ki he. Kei toh kituh ding kahi ti chu. Je Pathen in ei jeh in Lalpa chu choi hoi nom hen la. Kipa gum kasa talou e. Gen gen le hu gen gen ding hiu. Pauchapna khat nei hitiu ve. Pauchapna hi ding poimo kasang mama mai. Tule tua dinga, eiho dinga jetak mun hi i kulpiu ahi. Malai a Israel miten Jerusalem akisonpi gol tak u tulai tak a dinga eiho kisonna kulpi jetak ahi. Hina hin asunga semte hi ahung kituh lou a, adinkhom thei lou ahile. Pathen laka pang thei lou ding ahi jeh a chun. Pa Thangsei ahi in, Nu Chingkholam ahi, jeh chun Evangelist Thangliansei ahi in, Robert ahi. Jeh chun, abana, jetak muna usher te ho jouse le, kilungtup taka apankhom u, Pathen in achate avilna aum jing jing theina ding, amau le kikhuttup puma pauchapna anei u. Jeh chun Pathen lama nga jinga, pauchapna te tanglou hela aum tou jing theina dingin i pauchapna he hitin u. Thagau le taksa damna i selna te nei theina ding le i pauchapna he hitin. Jeh banga hin i hou lamkai, i lamkai, i nam lamkai te, mission lama lamkai te, jeh chun church lama lamkai te ho jouse. Lamkai pipu te hin thagau lam mitvakna anei theina ding i pauchapna he hitiu. Ka gen cheng hi, he nai tiu ve mo. Tam lou ahi. Jeh cheng chu, hoi takin mel chik hitin u. La, dana ka lungthim a, ei sukha mama mai ni lhup, ni tum ngai lou Zion khopi ti hi. Vel sak lou in khat vei, vel khat hoi taka sa in. Jeh jou tak chu le tu ka hung gen cheng chu pauchapna mang hitin u. Pauchapna ni vei mang ding hi jeh chun. Tuhin i leng un mipi ading thei chan chu ding hitin u mo. Jesu, ni lhup ngai lou Zion khopi, ngai jin ka mau ka kap sun ni tin in ti. Hallelujah, hallelujah. Vanchung sangpen um ka Pathen. Lei hepina le lei lungsetna, lei malsomna te ho jouse jal a hin. Tuda kal hun a dinga la chate la kengbul a kahung kunna te hin. Nang angsunga kahung dotna te ho hi Lalpa. La lunglam toh kitoh kadot khah u le, kani khah u um chun nangin. La chate a dinga malam kalsonna le thagau lam mitvangna. Kihepi tona le kilungset tona te nei thei dingin nangin mal hung som dingin la malsomna kahung don ahi. Mihem hina jeh a kadot khel um le Lalpa nangin eingaidam in lang. Kadot khah te ho jouse mal hung som dingin. La khut kikolsah in la panpina te chu ngai in jeh ho jouse. Ahung hi le thisan eitan Nazareth Jesu minin kahung don ahi. Amen. Pauchapna khatvei nei kit hitin u. Mabana i kalson touna ding ahin, i pauchap kitna ding ahin. I gel le Pathen ma-ang ahin kineosakna lou ahin lotinna umlou ahi. Pathen ma-ang ahin kichapousakna ahin lotinna um kha himhim lou ahi. Ahinla ei nang le kei hi Pathen ma-ang ahin kineosak dan hi i neipoi. Leilam taksa sum le pai neokhat i hung nei a. Thu neokhat i hung gen thei a. Mipi laka vaihom them deu, lamkai deu a i hung pan ahile Pathen hetna lama, Pathen ngaisakna lama i la down suk sek a. Pathen ma-ang a kihisakna te i hung nei sekna pen hi aboi um mama mai ahi. Malai Bible a apostle masate hi in, ipu, ipi masate ho hi i et ahile. Abraham bang chu Lalpan malsomna kapeh ding la hi. Jeh chun la min na teng hile malsomna chang ding ahi ti. Thupeh ala nei pa hi Pathen ma-ang a kineosak ahi chu. Genesis bung 18, chang 27 na hi sim le chun. Lalpa la ang a hin leivui le katuk poi. Leivui gol mai kahi ahinla gen teitei ing ka. Sodom le Gomorrah khopi a chun mipha 10 um le la huhdoh dem ati chu. Mipha 10 la mu ahile holin mi 10 te jeh in agam sumang thai lou ding kahi. Hallelujah, Lalpa chu pagin um hen la. Pathen ma-ang a kineosakna nei mite Lalpan apauchapna adonhu ahi chu. Ahinla Pathen in Abraham pauchapna le dotna hi adonhu a. Ahin akhomite le agamsung miten thulou akoi bek bek tah lou jeh a chun Sodom le Gomorrah khopi ni hi mangthai a um ahi. Nang le kei hile Pathen ma-ang a kineosak dan i nei lou a, Lalpa lama i kiniamtup lou ahile, nang le kei gitlouna jeh a hin i gamse thei ahi ti kagen nopna thu kahung gen ahi. Ahinla kei chu kei tuhin Pathen min sung a kagen ahi, lau thong talou kahi. Hilou mo? Sodom le Gomorrah khopi sangin i gam u neo jo hi. Mi jejat joujai a taksang te jeng i gam hi Lalpan huhhing ding. Hallelujah, Lalpa chu pagin um hen la. Jeh a hin kimok musit thei ahipoi. Kimok isak thei le ahi deh poi. Ahin Pathen ma-ang a kineosakna in hoitah a kalson ngai ahi. I gel veng veng le Burma lam te hin agen sek u. Tulai Christian te chu numei mou thak toh kipui atiu. Tulai numei mou thak chu jingkal ahung tun nitah chu alum vah khen jingkal le matah a thou khen hapta khat ahi jo le kikai thou jou talou ahi ti. Jeh a hin tulai Christian te aum ui ati chu. I et le hi thou ahi e. Mo. Gambih khat a lamkai ahung hile. Pathen ma-ang a bokkhup ma laga keng thuap jen a pauchap mi tamtah chu. Jeh chu Pathen ma-ang a kihisakna hi. Keng thuap ti ho vel bang chu, keng helpel a kichup ti vel hi, akineosak bek bek ho hi, akeng helpel kha lou chu. Masang a kipat i la gen sek u mo. Pu PS khu discipline hoi pen ahin online a pangte khun le agen sek uve chu. Ahinla ama le tulak khu amu hung chukin tin mo. Pau, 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 hing a ta chu ma khu le. Agen di um tam ati i. Ahin ama akisum thei a, kei eigot kiuvin kamu kachuk talui ati. Thugen ding kei eigot kiuvin kamu kachuk hi ati chu. Thu ip di jouse le gen chai pai pai jeng dan ama. Ahin, i gel veng veng ahile. Kiletsakna ding lama et ding le amaho bang chu kiletsak thei ahi. Mo. Kuki Zo pumpi laka hin President kiti chu he kate. Chi thou lou ni ti chi thei. Samsao ten haosa ho Khosunga mipa te aman u, adung a vai ano vel u le khat pan agen ahi chu. Hiti nung mok bol bol kiuvin, kei le CNC kahi ati. Le samsao ten, bang party CNC le hem ati le. Ka insunga. Insunga CNC kahi, mipa kahi ati chu. Hiche a hi ihina chet khat a chu akilensah kium tho ahi. Ahinla Pathen manga vang chu kiletsahna ding umlou ahi. Kineosah tah a Pathen hi bel ding ahi. Ahethem te chu Lalpa manga kiletsahna nei ngailou ahi. Ipu te khat u apao a, vannoi leiset pumpi a Meitei ho tampen a bana Haokip ho ati. Hiche a kitam chu Kuki lau ma di. Kisahna ding lam a gel leu hin. Lau lou dia bou kha. Meitei te noi che dei u kha la. Atam pen te le a second te kidou u kha la. Ahinla Pathen jal a vang chun a second ten kijona Lalpan eipeh ding ahi jeh chun Lalpa chu choihoina in um hen la. Ahin Christa hepina thil, Christa lungsetna, Lhagao Thengtho thilhitheina loupi tak mai te jal in Abraham chu hiche a hin Pathen manga kineosah tak mai in apaochap a. Adon ngut ngut a, asom vei tinna ding pen ahin vang chun 10 teng kiteldohna ding ahin. La-ang ahin leivui gol mai kahi Lalpa, khatvei gen kit ding ka. Mingol kampao in pao ing ka. Sodom le Gomorrah khosunga hin o mipha 10 um le, la hi mangthai dim, la subei dim ati chun Lalpan. Mipha 10 la mu ahile, mipha 10 te jal a hin, hiche gam lien teni chu sumang lou ding kahi ati chu. Ahon a mu lou a chu la. Talom lom mai. Khopi hiche bang lien pani a mipha 10 kimu lou lom lom mai chu. Na kasa e khai. Nang le kei tuna Lalpan mipha mi jajat te sim jou lou eipeh nalai mai ka ngaito le loupi kasa. Lalpa chu choihoina in um hen la. Ngaito temin ka sopi teho. Lalpan mi 10 jeh a huhhing achan theina ding teng bon agen thei le nang le kei jeh a hi i gam huhdoh a um ding ahi. Kimok neo koi kin, ahinla kihisah bek bek kin kati hi. Kihisah bek bek a le phuthak theina um ahi. Mo. Khoi a kilang em Bible a um kit ahi. Nebuchadnezzar hi leng lak lak a leng lien loi ahi chu. Ahung kihisah a. Huon kilom tak mai a sem chu aman Pathen chouna mang ek jeng a chu la. Hia para Pathen chun. Revival pu Pastor Jamseina gen le, ava kitonpi le kilom a chu. Nebuchadnezzar chu Pathen in alungchang chu, bongchal lungchang a, alhe phat na khu. Tia gamla langa che ahi. Kitu kasak tho a chu la. Kum 7 veng veng gamla a. Daitui gotui thugin a um a. Atin te hoi le. Tulai nungak ten doi cha tangei ven tiu. Nebuchadnezzar tin chu tulai nungak ten doi de chu. Tulai nungak ten la tin u. Ash. Chan chan. Bol ing la. Kei katin a sao le um thei lou ka chu. Mi toh ka kibat louna khat. Ahinla mi toh, mi chu kahi thou a, mi toh ka kibat louna kati pen chu. Aselam in gel kiuvin la. Katin a sao le hithei lou kahi chu. Ahinla pasal tamtah hile tin sao khu doi u mo. Hoi in tin u, es. Kei numei tin sao bang kamu le, cha nei le kala buipi chu. Khut pon gam in tin. Hiche gol a chun, Nebuchadnezzar le kihisah jeh a chun o. Kum 7 veng veng hiche bang leng le lal lenpi chu. Go le dai te thua ga hi kum 7 sung gamla a um phat a chun. Alungthim a Pathen manga kisukneo na hung nei phat chun Lalpan mihem lungthim akensah kit. Hallelujah, Lalpa chu pagin um hen la. Nang le kei hile Lalpa manga ikineosah na hile igam hi Lalpan idot sanga lien jo eipeh ding Lalpa kitepna chu la. Pathen a kitepna felkhakna la hekha uve. Khatvei Bible Sunday school question kabol le pasal khat in a Ahou ahou khat kadot kha kei chu. Jesu penna diktak khoitak ahem kati le. Upa pun. Ei, Pastor pa jong biakin sunga gen ding atheng poi ti. Jesu penna diktak biakin sunga gen ding atheng poi ti. In mailam tun tak le gen kot. Ken biakin sunga question kabol. Aman biakin sunga gen ding atheng poi ati. Khok thoi. Biakin mai katun u hung gen le ken le gen doh ngam kit lou. Nang adiktak amun tile chun pha ding ken adiktak la ti adik kagen e. Chapa kichai ke. Jesu le question bol pa kei hi fail jo kai chu. Mo, Jesu penna amun diktak khoitak hem tileng vang chu. Aman le Bethlehem gan an pekna kong ahi hung ti mai thei ahi. Adiktak chu gen un kati le chapa amun pang lou ahi tau jeh a kha man. Ahung gen chu he kati. Pathen dik thei talou. Ahinla jeh kahung gen nopna kasopi tau. Pathen manga kineosakna hin Lalpa malsomna chang ahi. Abraham hi akineosak jeh in Lalpan apaochapna adon u ahi. Nang le kei hin le Pathen manga kineosak takin paochapna nei le hung Lalpan igam le igote ho, inu ipa ihinkho tamtak te achaina dingin ken hung gen leng. Mihem hina dol a hin tuchung iboinau hi melsetna, vangsetna tuak chet chet le hung le kachom genna hilou in ma. Vaiphei te le Hmar te hi melsetna thuak nasa jeh ahi chu. Hilou ma. Gal chet chet hile le numei ngon changa va kichesak kiti hi ala um kha lou ahi chu. Ahinla kichom genna hilou Vaiphei te pani angon changa kichesak ahi chu. Ngon changa lam ajot ahi chu. Gal chet chet hile le igol kitan a iluchang dai a kitak um kha lou, Hmar te kitak ahi chu. Hijeh chun achanchin hi la kan sui kha e nang. Ken hoitaka kasui ahile. Leilam taksa hin le akithedal. Jesu abung abung a ahina hemil atam jeh a Lalpan akaitup got ahi kati nom ahi chu. Gitlouna khat agilou leu le. Ipi ham pao tho te chu. Ahinau hoitaka cheng lou le ahinau um a chu. Keiho Vaiphei te le Hmar te chu. Kachenna gam gam u, kachenna te gul u um keiho la. Mi het lou ding a kagen ahi. Jeh jeh a hin, ahi ti jeh a hin, molphona sang katuakna pen u ahi chu. Angong kitan a, luchang dai a kitah kiti hi. Ala um kha bek lou, ipu ipa khang a la um bek lou. Kaneo lai tile hin, tule chu kineo mama na. Kakum tom lai a kipat a la kala het khat mo. Thadou pao a la la kisai sek khat. Kagel le leiset hi panna bei lungjinna mun ahi. Athip jou tai amol le alhang miho jouse. Khoiya um hitam mo Kolkang khopi chu ti. Hijeh Kolkang min in athip akaimang thu kha mo. Hijeh khu kaneo lai kala het kha ahi chu. Neo lai tile hin tule chu kineo mama mai a. Kum 14, kum 13 tilak mi kahi lai in. Hijeh la hi function na ho kala sak ve lai chu ken. Athu ala chu kahe dih poi. Ahinla tu kahung pitin jou nunga, vaikho nunga kagel, kagel ahile. Ipu ipa khanga, eiu hi Kuki Zo chate hi, ikhang thu sut ding hi, agui ala um khai chu. Bang jeh a ding iti ahile, Pathen lung ila tuh louna khat ala um khai. Tu khanga Lalpan gal a eikouna hi, kisuktupna ding adoi jeh ahi chu. Hijeh a chun Lalpa ma-ang a kineosah tah mai in pauchapna mang hitiu. Ti hi igen nom e, la sak da tai tiu minute 5 bep avat ta mo. Tuhin pauchapna ding hung gen ka e. Pathen ma-ang a, ei Kuki Zo chate, mipite jouse Pathen ma-ang a kineosah tah a. Khupbok koma, keng helpel lou a, Pathen ma-ang a, lu phum ngam a, pauchap thei ding hi, itam chek chek theina ding pauchapna he hitin u. Hijeh chun, inam sunga hin, thagau le taksa a, Pathen thu hi thichilpi ngam. Pastor tamtah hung um be theina ding ipauchapna he hitin u. Adih tah a tu jeh tah mun a. Thagau meiti kongna tanlou hel a kalsong jing mite hi. Apung chek chek a jeh chun akalsong jing mite hi thagau le taksa Lalpan malsomna anei jing theina ding, apeh jing theina dingin. Pauchapna khat le khat hin kipauchappi tu chet hitin u. Hijeh chun tuhin ileng tah un pauchapna mang hitin, achaina ken hung mang katin tuni hun kichaina hitan a. Hallelujah, hallelujah. Vanchung sangpen um ka Pathen, lei hepina le lei lungsetna, lei malsomna te ho jouse jal ahin, Boina aksatna jat chom chom te lah a kipat nangin leipui tou a. Lhagao meiti kongna te hi nangin tuni hon tenga nangin leipui galkai a. Tu dakal hun a dinga achai tenga nangin leipui galkai thei jing kipah mama mai la angsungin kipah thu kahung tun ahi. O hepitu le lungsettu ka Pathen, nangma in ma hung pui in lang. Mihem hina dol a kipolkhomna sunga la pahna la kisate in. La chanchin hung kigen te le la Bible thu hung kigen doh te ho jouse. Leilam mihem doina jeh hin nangma lungthu kitoh lou kagen khah gu le kabol khah gu, kasep khah gu um thei in apa. Jehom le nangin eingaidam in lang. La lunglam toh kitoh a kadot khah gu le kabol khah te ho jouse nanga dinga thupina loupina chawihoina changa. La chate a dinga malsomna te nangin hung changsah a. Jing ni hun a hin le jeh sanga tamjo le hoijo sem hatjo sem a kalsong thei dingin nangin. La chate chung chet a ma hung pui a hung umpi a. In lum te hi damtah a eitunpi chet dingin. La khut a kikolsah in la panpina te sunga in jeh ho jouse hi. Ahung it a thisan eitan. Nazareth Jesu minin kahung don ahi. Amen. Amen.